Сегодня же Башкарсудин же пельдер уду и хинже кашки клубу мэнже пожалба бене шинзентелешпе угололышпе вулау бушланна. Азайлдер етпір пөлдір шуығын ширым үшінче, ирхи вишет вады зэхет вғыдынче, Мариелдан шымыл машыны ба келіне егешін шабышса гайза, твады жынна сайга гарабин ба берзе амантна. Икі жын сывлықне пызық сиен гюне, пірі күштір юлны ба пірек, теприне майран берзе амантна. Ёшкар алара бұрынна ширым жиджеда да ширым загыршылхи преступление дуна шамрықсыне, пөлдір шурлауығын ширым бірем үшінче, Мускав облажынче хына жүртне вырнашны вғыт радыца жарна. Преступник сыне, мишешулық явапты тарасы берге малала, суд вулавезе. Тем более.